kita perlu asobia, tidak perlu kita terlalu takjub. Yang pentingnya dengan bahasa itu kita dapat mewujudkan silaturahim yang lebih erat, kita dapat berkenal-kenalan. Assalamualaikum dan salam sejahtera. Selamat bertemu kembali di channel Askalani Studio. Apa kabar semua sahabat di luar sana? Semoga semua sahabat dan teman-teman dalam keadaan sehat walafiat, sentiasa dimurahkan rezeki, dan yang paling penting sentiasa sukses dalam apa jua bidang yang kalian usahakan, guys. Dan apa yang lebih pentingnya lagi, guys, semoga setiap tindak tanduk dan apa saja yang kita lakukan itu tindaklah diniatkan lillahi ta'ala, karena Allah subhanahu wa ta'ala, guys. Oke, itu yang sebaik-baiknya. Oke guys, apa yang kita ingin react pada hari ini ya berkaitan dengan bahasa Melayu. Bahasa Melayu sekali lagi, tetapi ini telah diutarakan oleh Profesor Malaysia. Apa yang dia katakan ini, guys, mungkin ada benarnya, dan mungkin kalian juga yang lebih mempunyai pandangan tersendiri, tetapi adalah lebih bagus kita dengar sama-sama, guys, berkenaan dengan bahasa Melayu, dari mana sumber dan wujudnya dan asal usulnya. Sama-sama kita saksikan, guys. Oke, sebelum itu, dari mana saya tengok channel ini? Channel ini daripada Trend Republika. Kepada yang baru ketemu channel ini, guys, yaitu Trend Republika, bolehlah kalian subscribe, like, share, dan komen, guys, untuk membantu channel ini maju berkembang lagi baik, memberikan info-info yang terkini dalam dunia yang nyata ini, guys. Oke, apa tajuknya, guys? Tajuknya ialah Profesor Malaysia bela Indonesia. Kenapa kita terlalu takjub terhadap nama bahasa Melayu? Wah, apa kaitannya pula dengan negara Malaysia dan negara Indonesia? Kan kita ini serumpun, dalam serumpun ini ada Melayu di dalamnya, dan mari kita sama-sama saksikan komen ataupun ide, pendapat, pandangan profesor ini. Oke, jom. Sas. Profesor Malaysia membela Indonesia. Profesor Dr. Kamarudin M. Said dari Malaysia terang-terangan membela Indonesia. Beliau mengatakan bahwa bahasa Melayu yang digunakan Indonesia berasal dari Riau. Berikut ini cuplikan pendapatnya seperti disiarkan oleh Astro Awani. Saya seorang pragmatik. Kita dengar. Kalau saya yakin benda itu boleh berjaya, saya akan kata boleh berjaya. Kalau saya rasa perkara itu tak mungkin berjaya, saya pun kata tak mungkin berjaya. Dalam kes ini, pada saya, hasil daripada kerjasama Majlis Profesor Negara dengan Asosiasi Profesor Indonesia dan juga Dewan Guru Besar seluruh Indonesia ini, saya cenderung mengatakan selagi Malaysia berkeras menggunakan perkataan bahasa Melayu sebagai bahasa rasmi Malaysia, bukannya bahasa Malaysia sebagai bahasa rasmi Malaysia, selagi itu Indonesia akan menolak. Walaupun Prof. Dr. Awang Zarian kata ada majlis antarabangsa bahasa Melayu, semua itu Mabim, kenapa tidak Mabim? Mabim tidak berjaya apabila perkataan bahasa Melayu mula digunakan. Pada masa bahasa Malaysia digunakan, Mabim itu mantap. Bila masuk bahasa Melayu, dia sudah menjadi longgar. Jadi teori saya lah, jadi tubuhlah satu majlis baru, majlis antarabangsa bahasa Melayu. Tapi pada saya, orang yang pragmatik, kalau penutur bahasa itu berjumlah 200 juta dan penutur bahasa Melayu kita berjumlah 20 juta, mungkin kurang lagi, tentulah 200 juta itu yang menentukan. Sebab penuturnya ramai dan dia juga berkembang dalam bidang akademik, dalam bidang budaya dan sebagainya. Bahasa Melayu itu pun datang daripada bahasa Riau. Ya, jadi daripada berasal dari Riau, ya. Punya pandangan, para pejuang bahasa yang hebat-hebat ini biarlah berfikiran pragmatik sikit. Jangan terlalu taksub dengan kemelayuan itu. Kita hendakkan bahasa ini
bahasa Malaysia, Indonesia dan Brunei ini menjadi lingua franca yang penting bukan saja di ASEAN tetapi di dunia. Apa ada pada nama Ya, bukan betul. saja nama itu ungkapan bahasa Melayu kepada bahasa Malaysia. Sedangkan keputusan itu sudah pun dibuat oleh kabinet tetapi tidak dipatuhi oleh pihak-pihak tertentu. Saya tak faham kenapa terlalu taksub dengan nama bahasa Melayu. Oh, sudah diluluskan kabinet guys rupanya, tetapi tidak dipraktikkan sepenuhnya oleh Malaysia ya, penggunaan bahasa Malaysia itu. Oke. Oh, selesai habis. Itu saja pendapatnya. Oke. Oke guys, kalau berdasarkan apa yang disebut oleh Profesor Dr. Kamarudin M. Said ini, ada beberapa perkara yang saya setuju dengan beliau. Sebab beliau ini adalah seorang profesor yang memang sudah bidang kuasanya itu mengkaji setiap bahasa yang ada di Malaysia, di Indonesia, dan di Nusantara ini. Satu perkara yang saya setuju dengan profesor ini guys, apa dia? Jika penutur sesuatu bahasa itu begitu ramai, macam di Indonesia telah melebihi 200 juta jiwa, sedangkan di Malaysia ini berkemungkinan 20 juta dan ke bawah. Ini menunjukkan kita perlu akui bahwa kita perlu lebih mengikut kepada yang lebih ramai guys. Yang menentukan itu adalah 200 juta. Itu yang menentukan secara keutamaan ataupun priority yang perlu kita ikuti. Maksudnya majority itu menentukan yang minority dalam bab bahasa dan kepenggunaan ini. Itu yang paling saya setuju dengan profesor ini. Dan yang keduanya, apa yang diulas oleh beliau tadi ialah berkaitan dengan jangan terlalu taksub dengan kemelayuan guys. Ini pun saya setuju. Sebab apa? Setiap bahasa, budaya, bangsa itu mempunyai identiti dan kelebihan kekurangan masing-masing. Jadi tidak perlu kita asobia, tidak perlu kita terlalu takjub. Yang pentingnya dengan bahasa itu kita dapat mewujudkan silaturahim yang lebih erat, kita dapat berkenal-kenalan, kita dapat beramah mesra, kita dapat belajar sesuatu dengan bahasa itu. Itu sebenarnya yang lebih penting. Kita tidak perlu mengadu domba, memporak-perandakan antara Malaysia dan Indonesia berkaitan dengan bahasa ini. Apa yang lebih penting, kita susun atur balik berkaitan dengan bahasa Malaysia, bahasa Indonesia, bahasa Brunei, ataupun lain-lain bahasa di Nusantara ataupun di Asia Tenggara ini dengan kaedah masing-masing. Kemudian kita tentukan mana bahasa yang lebih layak mengikut priority yang disebutkan tadi, guys. Itu pandangan saya sendiri. Terkait pula dengan apa yang Perdana Menteri Malaysia katakan bahwa bahasa Melayu ini perlu menjadi bahasa ASEAN yang kedua, itu mungkin sebagai subjektif, di mana berkemungkinan pada pendapat dan pandangan saya yang dikatakan bahasa Melayu itu sebenarnya bukan bahasa Melayu untuk Malaysia saja guys, bukan bahasa Melayu untuk Malaysia saja. Yang dimaksudkan dengan bahasa Melayu itu merangkumi Nusantara sebenarnya, termasuk Indonesia, Malaysia, Brunei, Singapura, Thailand, Filipina, Vietnam, yang ada rumpun-rumpun Melayu di dalamnya. Berkemungkinan itu yang diangkat sebagai bahasa ASEAN yang kedua, tetapi bukan merujuk kepada Malaysia. Saya beranggapan begitu. Tetapi kemungkinan kalian punya pandangan dan pendapat sendiri yang mungkin kalian juga mempertahankan bahasa masing-masing, tetapi yang lebih eloknya kita memutuskan berdasarkan fakta seperti yang dihuraikan oleh profesor ini tadi, bahwa penutur yang lebih banyak menuturkan sesuatu bahasa itu, contohnya bahasa Indonesia, itu lebih layak sebenarnya untuk menjadi bahasa ASEAN yang kedua dituturkan di Nusantara ini. Itu fakta yang sebenarnya. Walaupun saya Malaysia, tapi saya sangat setuju dengan profesor ini bahwa penutur yang lebih ramai itu diangkatlah bahasanya untuk menjadi bahasa yang kedua di ASEAN. Oke guys, saya ingat itu saja pandangan dan pribadi saya. Saya mohon maaf juga
sekiranya tersalah bahasa ataupun perkataan yang menyinggung perasaan, yang pentingnya saya tidak mau kita ini bertelingkah dalam bab bahasa ini guys. Oke, dulu video untuk kali ini. Jika kalian punya pandangan dan pendapat yang tersendiri, boleh komentar-komentar di bawah guys. Sampai kita berjumpa lagi di video yang akan datang. Salam serumpun, salam silaturahim, salam seduluran, Malaysia Indonesia bersaudara. Assalamualaikum, bye bye.